Hey, ¿qué tal esta pandilla? Sean bienvenidos a un nuevo video en el canal. En esta ocasión traemos un videojuego de motocicletas. Porque pues siéndoles honestos, ay, me cago en Dios, cabrón. Pinche publicidad a la verga. No, cabrón, no quiero colgar flores. Pito, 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 pito. Bueno, ya después de esta estúpida introducción por parte de la publicidad, vamos a ser motociclistas. Este juego me recuerda un poco al Turbo Dismount, ya que pues prácticamente puedes hacer lo que quieras, pero pues a diferencia igual te partes la madre, pero a diferencia del Turbo Dismount te la partes con razón, porque pues vas en una motocicleta. Así que bueno, vamos a ver. Como ya ni siquiera les enseñé la Suzuki que traigo, pero bueno, a ver, vamos a ver. Miren, papá, mira ese autobús. Vamos a repararla. Andas valiendo verga. También el del autobús, arre. A ver, cabrón, ¿cómo que me tiras, coy? Me estás atropellando. Me acabas de aventar la lámina, mijo. Háblale a tu seguro, háblale a tu seguro. No, tú no te vas. Me acabas de atropellar, güey. Háblale a tu seguro. No más te voy a agarrar. Pero si ya pasó el autobús, hijo de su madre, entonces me peló el otro. Vamos. Persecución sobre 3 ruedas. A ver. Ay, este güey. Quieto. ¿Y era pues otra vez? No, güey, esto no sé qué. Bueno, ya. Pero hay un Dios que todo lo ve. Bueno, ya después de ese... ¡No mames! Uy, oh. Por eso les digo que me recuerda un poco al Turbo Dismount. Bueno, después de esa tan loca introducción a este videojuego, pues en sí el juego consiste más que nada en hacer misiones, como por ejemplo esta, miren, así de hacer acrobacias y todo ese rollo. A ver, vamos a ver de qué trata. Vamos a retroceder porque no sé si necesitemos mucho impulso. A ver. Ok, subimos, sí, a huevo, sí subimos. A ver, agárrala, pendejo. Chingados. Mi única queja es que para retroceder está cabrón. O sea, hasta eso, en eso es realista el juego. A ver. Vamos, sube. Ya. Como pan caliente. No mames. Ay, cabrón, casi. Pensaba que me iba, güey. Y no, como no había agarrado el checkpoint. A ver, dale. Volamos. No mames. A la verga. A la verga la moto. A su puta madre. Pinche moto inmortal, güey. Sale buenísima. No como las mortálicas que usan en mi pueblo, güey. A ver. Despacito. No nos vayamos a salir volando. Despacio, compadre. Despacio, dije. Vamos. A ver. Vuela. A huevo. Si pasamos. Mira, y agarrando el checkpoint. Como se debe. A ver. Retrocede, compadre. Suavecito. Respiro. Y así, puta madre. No mames. Digas mamadas, güey. ¿Qué pedo? A ver, otra vez ya. Pero ya. Con calma, güey. No nos vayamos a volver a caer, güey. Pinche manera pendeja de morir. Y esta puta madre que se me vuelve a partir mi madre, güey. ¿Qué pedo? A ver, dale. A huevo. Frena. Ay, güey. Pensé que ya me iba. A ver, vamos, dale. Falta una rampa. Ah, su madre, güey. De pura chiripada, güey. Y de milagro no me quedé bugueado ahí. A ver, ¿tenemos que ir para allá? ¿No? Mano. Bueno. Frena. Ah, bueno. A ver. Tenemos que pasar por ahí. Bueno, vamos a agarrar impulsos por acá, raza. A ver si... Para que se nos salga más facilón. A ver, quieto. Ok. Ay, güey. Con su puta, cállame, güey. Vamos. Pa' correr nacimos, vivimos sin miedo, la calle nos hizo. Hija, su puta madre, frena. A la bestia, güey. En la mera orillita, raza, casi hecho perder la misión. Bueno, no, porque pues tiene la opción para volver a donde caíste, así que no hay problema. No. ¿Qué pedo con esa pinche caída dramática del vato? Ay, güey, cómo amo este videojuego, la neta.
A ver, despacio, despacio. No queremos otra caída dramática como de telenovela. A ver, yo creo que ahí sí. A ver si. Matamos la vuelta. 80. Sí llegamos. Bueno, no, bueno, de hecho no necesitaba mucho impulso. Pero bueno. Más vale que nos sobra que nos falte. A ver. Pues bueno, hasta aquí es el último checkpoint. Así que ya completamos la misión. Así que vámonos a chingar a nuestra madre. ¡Ah! Oh. Pobres suspensiones de la moto, raza. Vamos a acabar sin suspensiones aquí. A ver. No. Miren otra misión, a ver. Veloz. Yo no soy veloz, vamos. Vamos, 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 vamos. Come on, come on, come on. A huevo. Ahí hay que agarrar otro. Ahí no. A la madre. Hay que pasar por ahí, en serio. A ver, despacito, despacito. Ya llega. Ay, cabrón. Ya llegamos. Vamos para arriba. Bueno, eso es relativamente fácil, así que pues no hay ni mucho algo que se nos complica. A ver. Listo. Muy bien. No mames. Lo normal, ¿no? Un sujeto cae del cielo con su moto y destruye una caseta. No era donde se sientan a esperar los autobuses. Había gente ahí esperando su camión del ADO y yo llegué y la maté. Dios, ¿por qué permites que haga esto? A ver. Bueno, es lo último. Yo ya bien feliz que es lo último y creo que es lo más complicado. A ver. Ah, ni tanto. Solamente tengo que pasar por el pinche aro, ¿no? No es mucha ciencia. ¿O sí? A ver. Y sí, pasamos. A huevo. A huevo. 3000 monedas. 3000 monedonas. Quítese. A ver. Y ahora, padrino, vamos a repararla de pura felicidad. Pa' correr nacimos. Vivimos sin miedo. La calle nos hizo. O corro, me muero. Ahí, güey. Bueno, ya. Se acaba de buguear bien bonito este despapay. A ver, vamos a buscar otra misión. Porque si bien es divertido estar haciendo eso, hay que hacer mi... Ay, cabrón. Casi me doy en mi madre. Vamos a ver. ¿Qué desmadre hacemos? Por aquí, a ver... Lo peor de esto es que sí me siento como un motociclista en la vida real. Sí siento esa conexión con mi moto. Ah, miren, esta es una misión de tiempo. Esta no está laboriosa, solamente hay que ir en los mismos, sumando los mismos checkpoints y ya. A ver, vamos a ver si a Don Inteligente no se le dificulta y choca. ¡Ay, güey! Ah, ok. Eso en la vida real no sucede. Si alguien se estampa esa velocidad con un animalón como esos, güey, ya no la damos por contada, padrino. ¿Qué pedo? A ver, dale. Regrésate. Oh, por un momento pensé que iba a estrellarme. ¡Ah! Quedan 30 segundos. Rápido. Cabrón, quedan 30 segundos y tú todavía te estrellas, güey. Retrocede. Vámonos. Endereza tu camino, joven. Endereza tu camino, pecador. A ver. Bueno, solamente quedan 3 puntos en 14 segundos. ¡Ay! Me está sonando algo que no sabía que sonaba, raza. Esperemos que sí se pueda. Ay, Dios mío, mijo, el muchacho lo logrará. Ay, queda un punto todavía. Ay, queda un punto todavía, un segundo. Ay, el muchacho lo logró con el poder de Jesucristo. Y me parto mi madre. Sí, señor. A ver. Pues bueno, después de tan complicada desmadre, vamos a ver qué más encontramos para hacer. A ver si nos podemos meter en algunos líos. Porque no se los había comentado, raza, pero aquí si vas a una velocidad y pasa una patrulla, los cerdos te persiguen. O sea, bueno, la policía. La policía te va persiguiendo y todo ese rollo. Entonces, si se arman persecuciones chidas, una vez me persiguieron entre 3 patrullas. No lo intenten en la vida real, por favor. Ah, mira, una troca. Una troca salió de Durango, no, ya. Bastante. A ver, vamos a buscar. Bueno, eso es de tiempo, esa no convence, hijo de su pinche madre. Ay, güey. Su madre. Parezco, ¿cómo se llaman estas cosas donde te subes y brincas?
bongos creo se llamaban. No sé. A ver, bríncate ahí. A la madre. No, güey. Ay, pensé que ya me había quedado atorado. A ver, bueno, ya que estamos aquí, vamos a aprovechar y vamos a cambiarnos a una moto de motocross. Así, una de doble propósito para... Chingas a tu madre, Candy Crush. No, güey, no te jugué cuando era niño, no te voy a jugar ahora de grande. Bueno, tal vez sí, pero no. Bueno, después de tan desafortunada interrupción del Candy Crush, volvamos a lo nuestro. Tengo una moto aquí, esta preciosidad. No la Chopper, no, esta preciosidad. Está preciosísima, raza, se los juro. Y no solo porque la haya decorado así a mi estilo, pero está preciosa. No tiene mucha velocidad, lamentablemente. Tengo que comprar otra de mayor cilindraje, pero pues está buenarda. A mí me gusta mucho, en lo personal. Así que bueno, ahora solo queda encontrar la salida, porque siéndoles honestos, raza, nunca... Siempre que spawneo aquí, nunca encuentro la pinche salida. No sé por qué. No sé, se me hace muy complicado. Así que acompáñenme en mi desgracia a buscar la estúpida salida. Uy, cabrón. ¿Por qué me metí por aquí, güey? Son pendejadas que solamente se me ocurren a mí. A ver. Güey, neta, ¿dónde está la pinche salida? Bueno, no. Típico, ¿no? Vas, te cambias de moto y apareces en el puerto de Veracruz. Ay, qué bonito. Bueno, ya que estamos aquí en Veracruz, padrino, vamos a hablar de lo bello. Mi hijo de puta maya, nos fuimos al mar, vale ver. Yo pensé que esa era la salida, compadre. Ay, no puede ser, mijo. No encuentro la salida, ya me está dando ansiedad. Ya. La madre, güey. ¿Por qué? ¿Por qué chingo caí aquí? ¿Por qué spawné aquí? No entiendo. Es porque yo estaba en las montañas disfrutando de la vida. Y apagué con el puerto de Veracruz. Hijo de su madre. ¿Y dónde que no me gusta la mojarra? Ahí ya me partí mi jeta. Lo bueno que soy bien pinche inmortal y el dolor me lo paso por las talegas, pues. Ay, la madre otra vez me volvió a partir mi madre. Pero no importa siempre y cuando esté bien mi moto. Eso es lo que importa. Bueno, ya vamos a dejar de lado la invitación de Jarocho. A ver. Uy, una moneda. Espera, ya. Creo que es el contenedor. Un contenedor. Creo que puedo salir por ahí. Sí, puedo salir por ahí. Vamos. Come on. Sácame de aquí. No agarré la moneda, pero pues ya estoy fuera. Que es lo que importa. Miren, raza, hay vamos a hacerlo. A ver si no me vuelve a meter a la fábrica. Porque neta, sí que es un pinche pedo salir de ahí. Aunque ahora ya sé que solo tengo que buscar un contenedor y ya. Uy. Esta sí está bien, cabrona. Esta ya la había hecho, banda, no les voy a mentir. Esta sí la había hecho ya. Puta mano. Ta madre. Bueno, esta ya la había hecho, banda. Esto no está complicado. O sea, simplemente es pasar. El problema es que soy un tarado, soy un pendejo neta, pero soy un pichivato meco. Pues no la puede pasar. Lo complicado aquí, güey, es que tienes que ir tomando velocidades de ahí. Porque al final hay una chingadera que tienes que saltar y está lejos. Ese es el puto pedo. Y como ya les había dicho, esta moto no tiene mucha velocidad que digamos. Serán, qué sé yo. A ver, ahorita van a ver. Y tu pinche madre. Es lo que les digo, raza. Y para colmo ni siquiera puedes ir agarrando bien vuelo de ahí porque pues está la curvonona y no puedes hacer mucho. Pero bueno, vamos a intentarlo. La neta, si no puedo, sí me voy a salir. El dinero me sobra. No, mentira. Brincos diera yo por tener dinero, a ver. Dale, dime que sí. Ni así, güey, ¿es en serio? Tiene que ser una pinche broma, vato. Vámonos ya a la chingada. Lo importante es que ya estamos afuera. Ahora sí vamos a saltar las altas montañas. Al estilo jarocho. Dale. Me siento como los vatos de Karate Kid, los Cobra Kai cuando llegan con sus motonetas ahí según a molestar a la morra. A ver, dale. Wow, qué hermoso paisaje, con altos gráficos y con unas colinas bastante bellas. Miren esos píxeles, miren ese atardecer, miren ese pueblo de gente que ni Dios conoce. Todo es completamente bello.
¿Por qué chingados sacó humo verde? Volviendo a nuestro ASMR. Contemplen las altas montañas. Contemplen la luz del sol, la electricidad. Contemplen la contaminación. Lo que no entiendo es por qué siendo... ¿Qué verga? ¿No los arbustos se podían traspasar? ¿Qué chingados? Ay, güey. Ay, güey. Ahora me quedé atorado aquí. ¿Qué pedo? ¿Qué pedo? Me quedé bugueado. Ta madre. Ay, ¿ahora qué hago, raza? A ver... No, güey. No se quiere salir el vato. ¿Qué pedo? Ta madre. Vamos a salirnos a ver si no me sale otro pinche anuncio de publicidad. Esperemos que no. Ah, menos mal. Ah, ta madre, otra vez en el pinche puerto de Veracruz. No. Bueno, lo bueno es que ya sabemos que solamente tenemos que buscar el contenedor y ya. No es nada del otro mundo, Camacho. No es nada del otro mundo. Así que no te asustes. No te asustes. Solo busca el contenedor. Ese contenedor no es, pero igual lo saltamos. A ver, ahí está el contenedor que estamos buscando. Date la vuelta. Solo bríncalo. Sencillito, facilito. Te quedaste sin moto, pero pues ya la moto está afuera, así que ya puedes salir. A huevo, ya estamos afuera. Y era pinche. Vamos a repararla. Güey, toda la partida llevo tratando de que los polis me persigan y no lo hacen. Es más, me le voy a estrellar al poli. ¿Por qué? Porque pues, se me hincha la gana. Vamos a hacerlo. Vamos a provocar a la policía. Fuck the police. Ay. Policía, literal, usted me acaba de chocar y lo único que piensa es... Ay, güey. Chocaron al poli. Mira, poli. Vean mis luces traseras. Mira, está reparándola. Manos le faltan para pelármela. A ver. A ver. Vámonos por las montañas. Aquí ya se la pellizco. Ya se la pellizco como señora a las gorditas en los domingos. Vámonos por aquí. No, ya aquí no me alcanza el pinche poli. No, poli. No, Policleto. Ya no me alcanzó, Policleto. Pa' correr nacimos, vivimos sin miedo, la calle nos hizo, o corro me muero. Adiós, pandilla, suscríbase, denle like y sígame en TikTok. Ahí los vidrios, raza, los dejo aquí reparándola. Adiós.